Уважаемые наши коллеги, родители и наши детишки! От лица коллектива МБДО «Максахонский детский сад Наран» и дистанционного жюри в Вайбере с Новым годом поздравляем вас с наступающим 2021 годом! Пусть старый год заберёт все невзгоды и печали, а Новый год будет наполнен достижениями, богатством, любовью и здоровьем. Желаем мира, благополучия и счастья вам. Пусть в этом году сбудется всё, что вы задумали. С Новым годом! Хүндэтэ аймагай хүмүүжүүлэгшэд ба гэртэхин! Ерэжэ байһан шэнэ жэлээр бултыетнай амаршалнабди. Шэнэ жэлээр, шэнэ баяраар, шэнэ жаргалаар! Хүндэтэ гэртэхин, хүмүүжүүлэгшэд ба хүүгэдүүднай! Гарахаяа байһан шэнэ 2021-дэхи оноор үшөө дахин амаршалаад, алтан дэлхэйн шэмэгтэ хүртэжэ, арюун һайхан агаараар амилжа, арбан сагаан буян эдлэжэ, амар амгалан ябахатнай болтогой.